Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom niam tsoom txiv Hmoob tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg, tsis hais tus hlob tus yau, sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no kuv kuj zoo siab muaj ib zaj dab neeg los yog leej neeg coj los tham rau peb tau mloog thiab tau hnov ua kev lom zem rau peb, txhawm rau kom peb txhob nkees nkees thiab peb muaj lub dag lub zog khov kho ua peb txoj hauj lwm kom tiav mus rau qhov zoo. Yog li ntawd peb sib coj los mus mloog ua ke tau. Nyob rau zaj dab neeg hnub no muaj lub npe hais tias yawg Faiv Yias mus ua hauj lwm uas nyob rau nroog Noom Hej xeev Xiav Khuam, nyob rau uas teb chaws Nplog. Qhov no mas yeej muaj tiag tiag thiab yom, xws li tej laus ib txwm piav piav puag thaum ub los yus yog me nyuam yaus ces yus yeej tau hnov. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj coj los piav rau peb tau mloog thiab tau hnov hais tias nws txaus ntshai thiab zoo li cas, mus rau li cas. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub, lub sij hawm ntawd tseem ua tsov ua rog thiab nyob hoom los kuj tuag tuag kawg nkaus, caub fab coob coob thiab. Ces tab sis mas lub sij hawm ntawd ces hav zoov loj loj thiab muaj muaj dab muaj tsov tas zog, tej dab phim koom kuaim los tej phim nyuj vais coob kawg nkaus li thiab. Tsov mas loj kawg nkaus na, luaj nkaus ncaim nees xwb ntag. Ces yawg Faiv Yias nws yog ib tug neeg ua hauj lwm, neeg txawj ntse, ces nws tseem mus ua hauj lwm rau lub nroog Noom Hej xeev Xiav Khuam. Ces nws nyob rau lub zos Paj Iab, ces nws txawm lug kev tuaj mus nram uas lawv ua teb, lawv hu hais tias lawv lub tshav nyuj es lawv niaj hnub tuaj mus ua teb, ces tam sim no lawv muab hu hais tias Aib Nam no. Ces yawg Faiv Yias niaj hnub tuaj mus ua hauj lwm, ces nws tuaj mus ces nws tuaj mus ntxov ntxov xwb, tsis tau pom kev ces nws twb mus txog nram lub tshav nrad lawm, nyuam qhuav pom kev dawb lias xwb. Ces ib chim nws los ces twb ho tsaus tsaus ntuj lawm thiab no. Ces lub sij hawm ntawd mas tsov coob kawg nkaus li. Ces thaum nws rov qab los tsev ntawd ces kuj tsaus tsaus ntuj thiab. Ces muaj ib hnub ces nws tseem sawv ntxov tuaj rov qab tuaj mus ua hauj lwm, ces tuaj mus txog ntua rau nram ib lub tiaj kab thoj, ces lawv kuj tso nyuj tso nees thiab. Tab sis mas lub tiaj kab thoj ntawd ces muaj muaj kab thoj tas zog. Ces muaj ib ntu kev ces tseem mus tav ntxhab nplav, ces ntu kev ntawd tseem mus txias, ces ntxhab ntxhab tsawv. Ces ua cas nws mus mus txog ntawm lub niag tiaj kab thoj, dhau kiag lub tiaj kab thoj rau tom ntej, es nws mus kiag txog ntua ntawm ntu kev uas ntxhab nplav ntawd ces txawm muaj ib tug niag tsov. Tus tsov no mas yog thwj tsov dub uas heev es cov laus ib txwm hais pog thiab yawg lawv tsav tsav. Cov tsov dub no yog ib co tsov uas tom neeg tshaj plaws thiab keej tshaj plaws thiab heev tshaj plaws. Yog hais tias yus tsis muaj phom zoo ces yus yeej swb mus li li ntag. Yog li no ces tus yawg Faiv Yias no nws mus mus txog ntawd ces tus tsov dub ntawd nws nyob pem qaum kev. Lub sij hawm ntawd mas tsis tau pom kev zoo thiab yom, nyuam qhuav kaj ntug dawb lias xwb. Ces yawg Faiv Yias mus mus txog ntawd ces thiaj li tus tsov ntawd thiaj li nyob pem qaum kev, ces tus tsov ntawd thiaj dhia los tom tus yawg Faiv Yias ntawd, ces kuj tom raug yawg Faiv Yias me ntsis thiab, tab sis mas kuj tsis tshua sab thiab, tab sis yeej tsis tshua tau lawm thiab. Ces yawg Faiv Yias thiaj li muab, nws kuj nqa ib rab phom thiab, tab sis nws rab phom ntawd kuj tsis yog cov phom zoo zoo li tam sim no. Cov phom thaum ub mas nws txawv cov tam sim no, ces nws kuj xuas rab phom ntawd tua los tua tsis tau thiab, vim tias tus tsov twb los tom nws lawm, ces nws thiaj li muab rab phom ntawd ntaus ntaus ces tus tsov ntawd thiaj li ntshai, ces tus tsov ntawd thiaj dhia khiav kiag lawm. khiav kiag. Tab sis mas tus yawg Faiv Yias ntawd nws kuj sab thiab lauj, nws kuj sab thiab. Ces nws cia li lem qhov ntawd rov qab los tsev lawm vim qhov tias nws twb raug tsov tom sab lawm thiab nws ho ntshai thiab. Ces nws lem rov qab los tsev, nws kav liam tsis pais ua hauj lwm lawm. Ces nws los hnub ntawd los txog tsev lauj, ces los piav piav rau tej poj niam me nyuam tag ces poj niam me nyuam thiaj nrhiav tshuaj qhwv tej qhov kaus tsov tom ntawd. Los nrhiav tshuaj tej qhwv los nws tsis zoo li thiab lauj, ces huam loj zuj zus lauj. Ces tus yawg Faiv Yias ntawd kuj mob mob qhov uas tsov tom ntawd, ces nws cia li mob heev zus heev zus ces ua rau yawg Faiv Yias cia li tau tag lub neej txoj sia vim yog tus tsov dub no tom. Ces thaum no ces nws txoj hauj lwm ces nws cia li muab tso tseg tsis mus ua li lawm. Ces tus yawg Faiv Yias no nws tau tag sim neej rau lub sij hawm ua tsov ua rog es nyob hauv tseem tua tua teb chaws ntawd muaj muaj txaub fab kawg. Tab sis ho tsis yog nyob hauv tua raug thiab txaub fab tua, vim hais tias muaj tsov tom xwb no ces tus yawg Faiv Yias no tau tag sim neej, ces lawv thiaj li muab nws ua paj ua xaus, ua dab ua qhua tag, muab nws coj mus zais. Mas zaj no yeej yog ib zaj muaj tseeb tseeb kawg nkaus li. Mas yog li no kuv muab coj los piav li no rau peb mloog xwb, es peb ho khaws coj mus ua kev kawm kev paub thiab mloog kom peb ho txhob nkees nkees thiab. Yog li kuv muab nws hais los tso tseg li no xwb. Kuj thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws qab ntuj no, tsis hais tub ntxhais los yog niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom txij nkawm nkauj muam nraug nus kwv tij sawv daws phooj ywg, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ho xav tau dab tsi los kom tau raws li lub siab xav, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, vam ntws li xub ntab, nroo ntws li xub mus, khwv nyiaj khwv kub kom los puv hnab, tu tsiaj tu txhu kom los puv nkuaj mog. Nyob zoo sawv daws, ua tsaug ntau ntau. Thaum kawg no kuj thov sawv daws pab nias subscribe rau kuv thiab pab nias kom like kom share rau kuv, txhawm rau kom kuv muaj zaj tshiab los peb sawv daws ho tau mloog ua ke. Ua tsaug ntau ntau, mam sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws.